Manga manusiya' ku kalasahan, amuna ini in waktu sin pagluwas lungsad ha karna' sin agama. Ya kamu manga manusiya' kakasihan ku, amuna ini in waktu sin pagluwas lungsad karna' sin agama, amuin hipamahalayak niyu. Pikilan niyu tuud in kahalga' sin parihalan amu mahang pagkalanggalan ini. Bang niyu yan pasaran makabuluy, di' na yan dumatung magbing kaniyu ha waktu hikaruwa. Bang kaw nagdaraawa, miyamagad ha nabi dakula', iban ha nabi sataas-taas, mayta' bukun gawgut in pangatayan mu? Pakusuga in iman mu, iban hinanga in baran mu yan suntuan sampay in kiyaawnan sin manga malaikat ha langit maajaib sin kagawgut sin pag-iman mu, iban kasabar mu, sampay in kiyaawnan nila mangin duwaa, pangayuan nila kaw barakat. Dayn ha sabab sin ini, tiyangbus ku iban mangin duwaa aku bang mayan in panghindu' ku ini magbunga duun kaniyu, iban mamindahi sin pangatayan niyu, amuin mahinang kamu biya' sapantun manga bituun ha dunya ini. Amuin putusun niya in katiluagan sin dunya sin sahaya iban sin kabuhianan amuin nadawhat niyu dayn ha Tuhan. Amin.